Círculo de Lectores, Escritores y Audioteatro presenta su segmento Los Placeres de la Imaginación, con el cuento La Vaca y la Luna, de María Elena Walsh. Como ustedes saben, la luna es una señora redonda, monda, oronda y lironda, que siempre está sentada en el cielo. Y también habrán pensado muchas veces, ¿la luna no se aburre allá arriba tan sentada? Ahora que los hombres ya van a visitarla a ella, ¿no se le habrá ocurrido nunca jugar a las visitas con nosotros? Podríamos hacerla saltar, botar y rodar como una pelota blanca. Pues bien, yo les contaré un secreto, pero no lo repitan a nadie. Hace mucho, mucho tiempo, cuando la luna era chiquita, bajaba a la tierra todos los lunes. Sí, venía a jugar y a hacer travesuras. Y bajaba sin permiso del sol, que se quedaba allá arriba, sentado en su trono, muerto de calor, mirándola de reojo, muy enojado. Y la luna chiquita se divertía mucho aquí en la tierra. Jugaba con los gatos, los chicos, las mariposas y las ovejas. Se bañaba en los arroyos y rodaba por los toboganes. Se caía de las hamacas y botaba por las calesitas. Pero un lunes le pasó un accidente. Pobre luna. Y desde entonces no quiso volver más a la tierra. Se quedó sentada en el cielo para siempre, redonda, monda, oronda y lironda, repitiendo una triste canción que dice, no, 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 a la tierra no vuelvo yo, que una vaca me lamió y eso sí que no me gustó, no, no, no. Y ahora les contaré un secreto. ¿Qué le pasó a la luna cuando bajó a la tierra hace muchos, muchos años por última vez? Resulta que vino rodando por el cielo como todos los lunes. Aterrizó en un campo verde lleno de flores y mariposas. El sol brillaba muy fuerte, de puro enojado que estaba con la escapada de la luna. Como se había agachado para mirarla mejor, hacía mucho calor. La luna se bañó en el arroyo para refrescarte y después se sentó en el pastito, muy tranquila, cuando, como todos los lunes, se le acercaron sus amigos, los chicos, sapos, ovejas, mariposas y grillos. Se pusieron todos a jugar y la luna rondaba de aquí para allá, de allá para acá, riendo en ja, ja, ja y riendo en ji, ji, ji. Jugaron a las escondidas, a la mancha venenosa, al martín pescador. Bailaron la rancherita y el pericón, hasta que por fin los chicos tuvieron que irse al colegio. Las ovejas a almorzar, los grillos a cantar y las mariposas a mariposear. La luna se quedó sola y como estaba muy cansada de tanto brincar, decidió tomar una siestecita. Durmió un rato muy largo. Cuando se despertó, el sol ya estaba resbalando por el horizonte, sin dejar de mirarla de reojo y con las cejas arrugadas como si fueran 200 pies. Al despertarse, la luna sintió algo muy raro en la cabeza, una cosa áspera, caliente y húmeda la acariciaba torpemente. ¿Pero qué es esto? Gritó la luna asustada y se encontró con los ojos tontos y vacunos de una vaca que le estaba lamiendo entusiasmada. La luna se tocó la cabezota y notó con horror que le faltaba un buen pedazo. La vaca a todo esto se relamía. ¡Pero qué barbaridad! Le dijo la luna. ¡Me has estado lamiendo durante toda la siesta! Con esa lengua grandota y de papel de lija, ¿no te da vergüenza, vaca vacuna? La pobre vaca se disculpó, diciendo, Tunus, rucú, gustú, usul, ucumu, umu, mugustumu,
Cristo, traducido del vacuno al castellano, quiere decir: tenía rico gusto a sal, y como a mí me gusta mucho la sal. Y la pobre luna se puso a llorar. Ahora sí que el sol me va a retar, y con toda razón, porque ya no soy redonda, moronda, oronda y lironda. Me falta un pedazo, parezco un huevo. La luna lloraba, frotándose tristemente el pedazo de cabeza que le faltaba. A todo esto, la vaca se relamía y, como única palabra de consuelo y disculpa, decía atentamente: ¡muuu! El sol se tapó con una nube y desapareció, para no seguir presenciando tamaña calamidad. La luna, tristísima, se volvió al cielo, donde algunas veces, cuando se da vuelta un poquito, ustedes le podrán ver un buen pedazo de luna que le gastó la vaca, con la lengua de lija. Por eso, ahora la luna prefiere no bajar más a la tierra y se queda sentada en el cielo todas las noches, repitiendo esa triste canción que dice: no, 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 a la tierra no vuelvo yo. Que una vaca me lamió, eso sí que no me gustó. No, no, no. Y a las 3, a las 2 y a la 1 se acabó el cuento de la luna.